Valitsus otsustas suurendada aktsiaselts Tallinna Lennujaam aktsiakapitali 1 361 310 euro võrra. Selleks antakse Tallinna Lennujaamale mitterahalise sissemaksena üle siis 7 kinnistut Harju maakonnas kogupindalaga 40 hektarit. Ja minu jaoks on see küll väga, väga meelepärane otsus, et Tallinna Lennujaam hakkab laienema nendele aladele, kus praegu on taatsad, kiremajad. Kui Tallinnasse saabud siis, ja näed õhus seda suurepärast suvilarajooni, siis on kurb küll. Aga õige pea see suvilarajoon kaob sealt. Nii, ülimalt väike joonis, aga ma loodan, et kes tahab, saab võtta endale pilti siit. Need maa-alad, mida me siin Tallinna lennujaamas anname, on kollase värviga. Põhiliselt nad on tõesti seal lennuraja lõpus, mis siis puudutavad neid tatsasid, aga on ka muid maa-alasid. Kokku 40 hektarit, aga ma isegi tahtnud nendest rääkida nendest tatsadest, et pigem see otsus tähendab valitsuse poolset avalööki lennujaama arengukava kuni 2030. Aastani täitmiseks asumiseks. Et need maalad loovad sellise infrastruktuuri välja arendamiseks, mis siis on vajalik, et lennuühendused areneks ja lennujaam ka areneks. Kui mõnengad tee tähised, et mida me siis ette näeme. Kui täna see lennujaama terminal suudab teenindada maksimaalselt 2,2 miljonit reisijat, siis erinevate investeeringutega on meie kava siis kuni 2017. Aastani tõsta nii-öelda reisijate teenindamisvõimekust 3,3 miljoni reisijani, 2025. Aastani 5,4 miljoni reisijani ja 2030. Aastani 6,8 miljoni reisijani. See on siis sellise võimsusega lennujaam. Ja see on ka tegelikult maksimum, mida kui me kõik muud nii-öelda küsimused, mis seondub lennujaama lähedusega Tallinna linnale, Tallinna kesklinnale räägime, siis see on maksimum, mida me suudame selles kohast nagu välja võtta. Ja selle arengukava selline numbriline eesmärk on ju luua selline infrastruktuur, mis võimaldaks teenindada sellise hulga reisijaid. Ja see on siis umbes kogu see maala, meil on ka teatud muid reservmaid siin lennujaama ümber, mida oleks võimalik lennujaamal anda, aga seda siis järgult. Ja kogu see nii-öelda tänastes hindades investeeringute maht on 300 miljonit eurot 20 aasta peale.